A kuminsá m'a traha huntu ku señor Hazel te awor aki ku e ta bai baha, m'a kaba baha tambe komo komishon di supervishon di presonan i mi por bisa ku el a traha masha masha bon. Mi no tin niun keho, ta p'esei mi ta aki pa steun bosonan. E motibu di e eigenlijk e marcha aki tabata pa demostra ku ya señora Hassel ta un director ku ta ei for di 2010 momento ku nos a bai over na e prison nobo. E señora aki ta un hende ku a kontribuí na tur e desaroyonan den e prison. Si bo sa nos ta un prison úniko den sentro di siudat ku tur su problemanan, ku tur su risikonan ku e tin, pero tòg e señor ke a sa di dirigí e prison aki durante tur e temporada aki di un manera hopi satisfaktorio, di manera ku e por a garantisá e seguridat di tantu e prezunan komo e trahadónan ku ta laborá diariamente den prison. Anto banda di esei ya nos ta bezig awor aki ku e proyekto di pa un prison nobo, anto e señor aki ta e persona ku ta e motor tras di e prison nobo aki. Loke nos ke, ya, e problema mas grandi ta ku nos a wòrdu informá for di prensa, dor di prensa. Anto esei ta inapsetabel. Nos tin un partisipasieraad ku ta algu ku a wòrdu lantá dor di Hulanda. Anto nos a wòrdu informá via di prensa ku tin e desishon a wòrdu tumá i nan ta bezig pa retirá e señor aki. Anto kaminda ku no por ta asina, pasobra nos mester wòrdu, mi ta kere ku nos ta un partner igual. Anto nos mester a wòrdu informá dor di laga nos bisa DJI ku ki pasonan ta bezig kuné, ki stapnan ta bezig kuné. Òf a lo ménos nan mester a informá nos promé ku esaki a resultá den prensa. Anto eri nos lo no tin problema ku esaki. I banda di esei nos ta haña ku Patricia mester haña e e espasio pa e por mira e prizòn aki keda kla na Augustus, momento ku e prizòn tin ku wòrdu entregá i tambe ku e por kuminsá maske ta draai e prizòn nobo aki den fin di aña, den kuminsamentu di aña ku e por tin e posibilidat pa e por mira un yu ku el a kria, lanta, anto mira e yu aki bira grandi den forma ku ora e prizòn lanta habri na otro aña, pe aña aki òf kuminsamentu di otro aña. Boso a tende di algun motibu e pakiko nan ke kita e señora aki for su puesto? Esei ta e motibunan pakiko tin onduidelijkheid, pero mi a komprendé ku e señora ta be, señora Patricia ta bezig ku Hulanda, ke bent bezig ku su hefe pa e motibunan i pa wak kon nan por sali fu e otro. Loke nos ke pa nan draai bek, loke sigur sigur nos ke pa nan draai bek e desishon aki i laga señora Hassel keda te momento ku e prizòn nobo habri i despues di esei si nan ke papia Na por ta dun'é un otro empleo of algu otro, no ta nos problema, pero ku e ta mak mei sikiera e inicio di e prizon nobo. Prezunan tambe a manda un karta awe, prezunan aparentemente tampoco no ta di akuerdo ku e desishon aki. No, paso si nos sa bon, e prezunan a den nos kultura nos ta preferá un yu di tera. Anto e prezunan ta sinti nan hopi kombibí huntu ku señor Hassel, den sentido ku ta un hende lokal, un hende ku ta komprondé nan kultura, un hende ku ta komprondé loke ta pasando den e prizòn. Dus nan tur ta haña ku e señora ta kombibí ku nan, e señora ta sa nan doló. Anto awor aki bo ta bai kambi'é por ta pa un hende ku no konosé nos kultura. Anto ku lo esaki bai trese, lo bai tin su efektonan pa ku e detenidonan i tambe kisas pa e trahadó tambe. Anto esei ta e parti kaminda no tin e duidelijkheid ainda. Nos ke pa señora Hassel keda pa maske e por mak mee e kambio di e prizon nobo ku tabata su kontribushon kaminda el a duna 100% su kontribushon anto pa e por mak mee esaki. Danki, danki pa risibí e petishon aki. Esaki. Danki.